Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. I ja kita ertima nandangi kerehen Yesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata, si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda, ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi minggu Advent e me, nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Mari, radu ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 113 ayat si pemena. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Dibata reh ndahi, janah ndilo kam kerina, gelah ikut dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Amin. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Lukas 12 ayat 35. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 75 ayat si pemena. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e. Nina Dibata, "Enggo Kuidah kuga serana akap bangsaKu, enggo Kubegi ia nderkuh man bangKu, Kueteh kerina kiniseranna. E maka Aku jine reh nusur mulahi ia, gelah Kutaruhken ia ku ingan si enggo Kupesikap man bana. Aku kap Tuhan, Dibatandu, si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Dibata si lit ope denga tembe doni enda, Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasa kai si Kudahiken. Aku kap Tuhan, si jadi Bapa nandangi anak melumang, sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken penderkuh si musil si la dat keadilen." Erpalasken Kata Dibata enda, mari ka sipuji Tuhan. Sibuka Kitab Ende-endenta nomor 58, 270, siendeken bagin si pemena. Turang ras senina, mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Dibata. O Tuhan, asa kai nari dekahna pusuhku ertima nandangi Kam, asa kai nari dekahna Kam terbuni i bas matangku nari, asa kai nari dekahna aku nggengken kiniseran, asa kai nari dekahna mesui pusuhku suari ras berngi. O Tuhan Dibatangku, perdiateken aku, dengkehkenlah pertotonku. Bere gegeh man bangku, gelah ola aku bene i bas kinilangasupenku, i bas aku celus. Pulahi min aku, o Tuhan, sebab tetap aku ernalem ku bas keleng ateNdu. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Sisehken pingko-pingkota man Dibata, luras kita rende sipuji Tuhan. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 264, siendeken si pemenana saja. Ateku tedeh. Tuhan asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Nina Tuhan, "Tapi genduari reh me Aku, erkiteken kalak musil enggo itindih, dingen kalak si niayak-ayak kelsehen perban suina. Kubereken me man bana ketenengen si enggo ndekah iarapkenna." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka sipuji ka Tuhan. Sibuka Kitab Ende-endenta nomor 337, siendeken si pemenana saja. Kekelengen Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata i bas bagin si pemena, ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab Lukas 12 ayat 35 seh 40. Juak-juak si erjaga-jaga. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu, bagi sekalak budak si nimai tuanna mulih i bas kerja erdemu bayu nari min kam. Asum reh tuan e dingen nuktuk pintun, minter italangina. Sangap me budak si idapeti tuanna erjaga-jaga nimai ia mulih. Kukataken man bandu, erbenting kibul me tuan e, isuruhna budak e kundul jenari kuskas ia ngelaisa. Sangap me budak e adi idapeti tuanna ia erjaga-jaga, aminna gia tuan e mulih tengah berngi, ntah pe tekuak manuk. Ingetlah katangku enda, adi ieteh tuan rumah katawari penangko reh, tentu erjaga-jaga ia dingen la ipelepasna rumah e ibongkar. Bage pe kam, tetaplah min erjaga-jaga, sabap Anak Manusia si isuruh Dibata reh i bas paksa si la arapndu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranatha, Maranatha. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur i bas kerina kegeluhen kami, o Bapa kami. I ja i bas paksa enda pe tetap isehkenNdu man kami waktu guna tetap kami ngasup ersembah i bas kerina situasi si sangana ialami kami. terlebih i bas situasi si sangana kami la banci pulung-pulung enda. Tapi la surut ukur kami, guna tetap ersembah ku adep-adepenNdu arah rumah kami masing-masing. Janah Tuhan, i bas paksa enda, ate kami pe ngaloken kerna kataNdu. Mari Tuhan, Kam si erbelas ku tengah-tengah kami, gelah Tuhan kataNdu banci tangkas ialoken kami. Tuhan si pesikapken kerinana pusuh kami, sebab reh kami erkelangken Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata man banta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah, e me Kitab Masmur, Masmur 24, ayat 7 seh 10, mari siogeken alu responsori. Masmur 24, ayat 7 seh 10 siogeken alu responsori, kami i bas ayat ganjil janah kam kerina perpulungen i bas ayat genap. Masmur 24 ayat 7 seh 10 katana man banta, "Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Tuhan si pemenang i bas perang. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? Tuhan pemenang. Ia me si mbelin e. Terjeng bage kata Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, temanta i bas minggu sekali enda e me kap, ersikaplah, bengket me Raja Mulia. Ersikaplah, bengket me Raja Mulia. Kekelengen ni Tuhan, i ja pa pe kita ringan, maka la sigejap enggo ka kita seh ku bas pemena tahun kalender gerejawinta, e me kap Advent si pemena. Enda me pemena kalender gerejawi. Adi secara hitungen Masehi, maka kita menghitung tanggal 1 Januari sebagai tahun baru. Tapi secara kalender gerejawi, Advent e me kap em start awal sebagai kalender gerejawi i tengah-tengah kerina belang-belang gereja si lit i bas doni enda. Jadi, kalender gerejawi lebih mundur ketimbang kalender secara Masehi. Em si pertama. Jadi, kalender pemena enda, Advent si pemena enda, tentuna enggo ngajuk kita ku bas persikapen, lebih ersikap. Persikapen kai si harus silakoken, janah engkai maka kita harus ersikap? E pe penting sisadari. Adi biasana kita enggo sibuk mungkin dengan persiapen-persiapen panitia Natalta. Sebab biasana Advent e enggo mulai kita mendekorasi gereja, mendekorasi pusuh ras si debanna. Janah enggo ka mulai ertaktak panitia kerna kai si man potongen, me bage? Kerna kai si man dahinken, ise si ban pengkhotbahna Natalte? La kueteh bagenda masa-masa Covid, apakah enggo lit cakap-cakap si bagenda persikapenta si lakoken i bas runggunta masing-masing. Tapi si pasti, persikapen si penting lit dua hal persikapen si nilakoken kita. I bas kita ngalo-ngalo kerehen Kristus Yesus, lit dua hal si harus sisikapken, persikapen si teridah ntah pe persikapen si la teridah. Mungkin si dekah enda kita kuskas. Adi la min ndai Covid bagenda situasi, mungkin kita enggo kuskas kerna hal-hal persikapen si teridah, si bakal teridah. Subuk e kerna dekorasi, subuk e kerna kai si man bahanen acaranta, subuk kerna ise pengkhotbah, subuk kerna gua bentuk acara perayanta ras si deban, e me si teridah kerina. Tapi lupa kita mungkin bahwa situhuna dua hal si harus sisikapken biasana, emkap si teridah ras si la teridah ndai. Jadi si teridah e, ya mungkin la bagi si gelgel. Persikapen si harus sidalanken kita. Tapi genduari enda kelebihen Covid, enda anugerah Covid, maka kita lebih iajuk gundari ersikap kerna persikapen si la teridah. Persikapen si la teridah em si genduari si lebih penting situasinta genduari, janah mungkin enda kam salah sada anugerah mbabai kita lanai erpengarapen kal soal, ya ise ketua panitia, ya me dahin panitia, ya e me urusen BP Runggun, enggo urusenta kerina. Urusen pribadi lepas pribadi, khususna secara keimanan. E maka, sada tekanan sekalenda ngajuk kita ersikap. La banci lang Natal e harus erdalan. Ula erkiteken Covid la erdalan. Bentuk Natal itu yang perlu kita pikirkan bagaimana. Ula ka gila-gilaan streaming kerina. Enggo ka kari bagi runggun enda erpala-pala nukuri peralatan streaming yang nilainya mungkin ratusan juta, sementara pepulung guna pembangunan gereja pe kari melimber takalta. Labo harus ka bage. Banyak bentuk kreasi yang harus kita siapkan untuk melakukan persiapan-persiapan guna ernatal. Kontak doa, kontak si deban, sisikapken liturgi mungkin misalnya dengan secarik kertas supaya pas jamna radu ras rumah masing-masing enggo sinaga-nagani lilinna ia misalnya. Ras si debanna. Banyak. Engkai maka harus kita ersikap bagenda rupana? La banci Covid menghambat kita ernatal. La banci. Tetap kita ernatal. Amin pe ernatal i rumah, ernatal i bas pribadi-pribadi masing-masing. Sebab lit ning kami ndai dua hal si man sikapenkenta, si teridah ras si la teridah. Mungkin kita terhambat soal si teridah. Tapi la banci sikurangi, bahkan harus sitambah proporsional untuk si la teridah e, e mekap ukurta. Em si harus sidalanken kita. Kekelengen ni Tuhan, kita la banci ngadi ngukurken si e. Adi nina ndai introitusta, kita harus tetap erbenting kibul. Erbenting kibul, serius. Ncidahken gelah ersinalsalna keleng ate Kristus ku tengah-tengah kegeluhenta, ku tengah-tengah kegeluhen kinitekenta kerinana. E maka ersikaplah kita. Apalagi si reh e tentuna si paling sihamati harusna. Aku rukur-rukur kerna nikapken enda. Adi bupati kira-kira reh ku Bandar Meriah enda, uga nge persikapenndu? Covid pe bagenda rupana. Apalagi Jokowi kari reh, uga me ninta? Dukut-dukut si ganjang ah pe, ya, gotong royong kita ninta kang me bage. Enda raja si mulia, raja kerina raja si reh e. Harusna me lebihen asa persikapenta nandangi ngalo-ngalo Jokowi. Labo maka si teridah ndai ya, tapi ukurta harus sipebelin. Jadi, mungkin kita kerina pandita ntah pertua diaken, elah si jemba. Elah kuakap si jemba kerina tugasta ras-ras, uga gelah ernatal, labo la ernatal. Uga gelah ernatal kari kerina. Ngalo-ngalo kerehen kerna Raja si mulia e. Adi sinenda i bas teks ogenta Masmur enda, dua kali erulih-ulih penungkunen enda mekin. Dua kali. Engkai maka dua kali? E tentuna lit penegasan tertentu. Sebab penting e. Penting dahinta e. Penting kerna pesta keimanen, kerna kita ngalo-ngalo Raja Mulia e. Angkatlah pintu gerbang si nuria. Sebab engkai? Pemasmur nuriken angkat pintu, ia mengkiaskan soal pintu i je. E bentuk situhuna, bentuk kinitekenta, bentuk pusuhta, bentuk si lit i bas kita. Pintu si nuria e enggo metua. Gelarna pe enggo si nuria. Adi pemasmur mengandingken pusuhta enda sebagai pintu si nuria. Pintu si nuria e, banci ndekah salah italangi, Enggo engselna pe enggo karaten. Asal enggo karaten, me man oli-olin me lebe. Man oli-olin lebe. Gelah ula kari penggel besina. Adi paksandu penggel kari ceda pintun. Deba tah ban enggo sinuria ningen e dahndu kayuna kin pe pah tah enggo melapu. E pe manjar-anjar ka nge terpaksa isorong gelah tah bas sanga kita mbuka se gia kari ula mesuisa kap kayu e tah rempet kari je mbulak. Em andingen kerna persikapen si harus silakuken kita, bahwa pintu sinuria iandingken sebagai pusuhta si mungkin. Pusuh si jelma si nterem ndai, si mungkin ya, labo aku ngatakenca bage pusuhta kerina. Si mungkin, enggo erbatu-batu deba, enggo karaten deba, deba enggo mungkin babai alasen, engkai maka kam la gereja sekalenda, engkai maka kam la pulung, uga maka la lit bentuk kegiatan kerohanianndu bas rumah-rumahndu sekalak ningen. Covid. Jangan-jangan Covid menjadi alasan membuat kita, membuat itu menjadi karaten engsel pintu ndai. Em si perlu sitalangi sitik-sitik. Jadi intina adalah bahwa erkiteken kerehen Raja si nuria e, Raja si mulia e, e me Kristus Yesus si nelamatken kegeluhenta kerinana, si terpenting adalah sebagai kita, lit ndai kata perintah, talangi pintun si nuria e alu mbelang-mbelang. Talangi. Banci jadi genduari enggo kelsehen si nterem e. Lanai ingetna pe erkiniteken, amin pe sikataken genduari adalah beribadah secara mandiri, me bage? Beribadah secara mandiri. Singet uga Abednego, Daniel beribadah secara mandiri, tetap setia ia. Tetap ia setia. Amin pe ibas ibuang, ndauh i kutana nari, ndauh i rumah pertoton nari, la banci ia ku rumah pertoton, tapi tetap banna gedang pegedangna akalna, talangina pintun, buka bangunna rumahna, ibas ibangunna rumahna ndai, pengalana kempak Jerusalem ibanna, gelah ndeher kel aku ras Dibata ndai atena. Jadi ula ka siban Covid ka alasenta lalap me bage. I Covid pertua, Covid pandita. Piahna lanai ersembah. Lanai erkiniteken. Nah, ini. Jadi, mari. Sitalangi kerina perpulungen i japa pe kita ringan, sitalangi lebe pintun bas pusuhta ndai, pintun e mungkin sedekah enda erkiteken situasi si sangana ialaken kita, subuk kesulitan secara ekonomi, kesulitan mesera ndat pangan, kesulitan mesera i bas situasi Covid, kesulitan kerna pinakit, kesulitan kerna kearun ate ras kecedan ate ras si debanna. Mari, talangi lebe pintun e. Talangi pusuhta e. Hati-hati bas nalangisa, pindo lebe pertoton man Tuhan, ertotolah kita enda kutalangi Tuhan, gelah sanga kutalangi kari, kam sitik kal ngoli-ngolisa, gelah ula kal kari sanga kutalangi, tak nina retap ia bas. Me bage ngenca. Me bage ngenca persikapenta. Talangi. Itu yang penting. Nah, engkai maka kita harus bersikap? Engkai maka harus sitalangi? Engkai maka kita harus nalangi pintun si nuria e kerina? Sebab si reh e, alokenndu ras la alokenndu, ia pasti reh. E lebe si pertama. Yesus Kristus e, ersikap ras la ersikap kita, ia pasti reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Tergantung masing-masing. Kerehenna e kari, kerehenna e man banta, sebagai kita kalak si erkiniteken, si ersikap nge enda kari maka metunggung. Rembak ras ia. Si la ersikap, ai me ingetndu diberu si lenge si la cukup minakna ndai, ai enggo kam tading teman. Nanami. Me bage ka ngenca. La kabo paksan secara langsung kel ia, kam kari rate mesui, me bage saja ngenca. Kam nge kari la alokenndu kerna kerehen Kristus e guna mbabai dame i bas kegeluhenta. So ia enggo pasti reh. I bas perehenna pedua kaliken pe kari, la banci, e enggo jaminen si enggo itetapken Dibata. E maka, rikutken si e igambarken me kerehenna e sebagai ise kin si reh e, nina ndai, Ia me Tuhan si mbisa. Ia me Tuhan si permenang. Ia me Raja si mbelin. Labo banna katakenna je, sebab tupung si e situasi kalak Israel sangana iuru-uru, langa full kal sebagai sebuah kerajaan yang kuat. E maka pengarapen ke Israel soal kerehen raja e iandingken pemasmur sebagai Tuhan si mbisa. Langa digenduari, ise kin si reh e? Me bage, Tuhan si mabai kita pulah i bas Covid nari. Tuhan si nampati kita i bas kari kesuliten-kesulitenta, seh kari i bas paksana. Adi jumpa kita ras Ia, menahang babanta. E maka, alo-alo, ersikap, bengket me Raja e ku tengah-tengah kegeluhenta, bengket me Ia ku bas kita. Tanda persikapenta ninta ndai labo maka persikapen si harus sipikirken, sebab gundari gereja mungkin sibuk dengan ugalah ernatal, ugalah ningen bagenda ernatal, ugalah bagenda ningen, ugalah bage, piah-piah uga lanai. La man tangkelen uga. Sebab engkai maka reh turah penungkunen ugalah, ugalah, ban ingetna si enggona. Si enggona e pulung jambur. Si enggona e retap babi dua ekor. Si enggona e lit si dekorasi. Si enggona e, je kam kesempaten deba panitia pepulung dana guna pembangunan gereja. Si enggona e mungkin ka, je kam kesempaten ndat rejeki. Me bage ka ia. Tapi ula nai e tangkeli. Si enggona e lanai man tangkelen, gundari kita new normal, bahkan up new normal tik nari. Si terpenting nina rikutken situasi Covid-ta adalah pusuhta. Tapi kita sebagai serayan ras gereja harus memfasilitasi supaya perpulungen tetap ngasup ersikap secara pusuh. Pusuh e harus italangi. Janah sesederhana apapun, tidak berarti dihitung secara materi dan sebagainya, tapi persikapenta i bas matana kari kehikmatenta jumpa ras Raja Mulia e. E si terpenting. Jadi ulanai ukurken adi gelgel, adi gelgel, adi gelgel. E kap si enggo sinuria ndai e, pintun sinuria ndai e. Gelgel e, talangi. Selesai. Pediat. Kesah Si Badia ngajari kita. Kesah Si Badia ngajari kita uga layakna kita ngerayaken ngalo-ngalo kerna kerehen Raja Mulia e. Pediat, Kesah Si Badia si mimpin pusuh ras pikirenta, gelah banci kita bengket ku bas ngalo-ngalo kerehen Kristus Yesus i bas tahun enda. Ula erlengah, tetap erbenting kibul, ula kita natap ku pudi, tataplah ku lebe. I bas kita natap ku lebe e tetap Kesah Si Badia jadi penggurunta. Ola ukurken jang teman, jang talah sinen. Ola ukurken runggun siah ngasup ia bage, runggun talah sinen. La man tatapen si kerina, sebab si terpenting ndai rikutken si isingetken kami ndai, lit dua si man sikapenkenta e mekap, si teridah ras si la teridah. Rikutken situasinta genduari enda ngajuk kita mengutamakan si la teridah e. Em genduari sinekken porsina, adi gelgel 50 persen ngenca, sekalenda sinekken jadi 80 persen misalna. Me ngasup nge kita kerina, alu dibimbing oleh mungkin pandita, pertua diaken ras runggun gereja, me bage ya, dipandu kari kerina. Itulah jadi PR kita bersama. Ula kelsehen, lanai man tangkelen, Covid ini adalah membawa kita ke bas sebuah kehidupan yang harus kita berkreatif. Kreatif. Labo harus streaming ka maka kreatif. Labo maka lit ka kamerandu bagi si baba kami ka, maka enggo kam kreatif, lang. Banyak cara berkreatif dalam pelayanan. Banyak. Supaya semua jemaat GBKP i ja pe kita tetap ersikap ras ernatal ngalo-ngalo kerehen Raja Mulia. Alo-alolah ia. I bas kam ngalo-ngalo ia, ersikaplah, erbenting kibullah. Talangi pusuhndu, i bas kam nalangi pusuh e, kam nge kari ngaloken ulihna, pasu-pasu si rehna i bas Raja e. Malem ateta adi jumpa ras ia. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu tetap mpegegehi ras pengasup kami guna ersikap i bas ngalo-ngalo Raja Mulia e. Tole Bapa, erdahin erkuasa kataNdu i bas pusuh kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca. Alu bage tuhu-tuhu kami ngasup kerinana nikapken jabu-jabu kami, pribadi-pribadi kami, guna ngaloken kerehen Raja Mulia i bas situasi bagenda rupana. Alemi kami, dikune la kami beluh rukur, dingen ajari tetap kami, Bapa. Pasu-pasu kami kerinana dingen pasu-pasu kataNdu, sebab reh kami erkelangken Kristus Tuhan kami. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kundul. Kekelengen Tuhan, seh paksana kita nehken persembahen erkiteken Dibata nehken padanNa guna ngkelengi kita. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda. Pujilah gelar Tuhan si mulia. Babalah persembahen, jenari ngadaplah man baNa ku bas rumah pertotonNa. Sebab Tuhan ncidahken baNa alu kemulianNa. Erjimpuhlah i adep-adepenNa. 1 Kronika 16 ayat 29. Akhir kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 368, siendeken si pemena ras si peduaken. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Mari ras kita ertoto nehken persembahenta man Tuhan ras pertoton siapatta. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. I bas paksa enda Tuhan isehken kami me persembahen kami ku adep-adepenNdu. Alu sada pengarapen kami Bapa, alokenndu persembahen enda bagi bau si merim si mehuli si ngena iakap Kam. Labo enda erkiteken ngasup ras beluh ras gegeh kami Bapa. Tapi enda ijemba erkiteken kiniteken kami, si kin ate kami ersembah ku adep-adepenNdu. Sebab tek kami Bapa, kerina si lit i bas kami rehna i bas Kam nari kap. E maka pengarapen kami Bapa, alokenlah persembahen kami enda. Dingen pasu-pasu gerejaNdu i bas makekenca, guna kiniulin pelayanen gerejaNdu i tengah-tengah doni enda. Si tading pe i bas kami kerina Bapa, tetap ajari kami makekenca, guna sentudu ras sura-suraNdu saja ipakeken kami. Guna kemulian gelar Tuhan, bage pe guna kiniulin kegeluhen kami. I bas paksa enda pe Tuhan ertoto kami, Tuhan tetap si masu-masu kerinana usaha-usaha pendahin-pendahin perpulungenNdu. Gelah arah si kerina Bapa, amin pe i bas situasi sulit enda, lit denga igejapken kami tetap Kam erdahin guna kiniulin kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasu pe kerinana jabu-jabu anak-anakNdu. I bas kinirsadan jabu raduken ras anak kerinana. Tuhan si ngaturkenca. Gelah ersada arih, ersada ukur kami, amin pe sulit situasi, tetap kami sikeleng-kelengen kerinana. Pedauh si ilat i bas kami kerina Bapa, terlebih kerna penakit. Dikune lit perpulungenNdu i bas paksa enda i bas kondisi sakit. Hadir Kam ku bas kegeluhenna Bapa. Sampati ia. Kam Tuhan si pepalemken ia. Pasu-pasu tambar si pakekenna. Pasu-pasu pe kerina tan-tan si ngerawat ia. Khususna ertoto pe kami bas paksa enda, kekelengen kami, Nora Pendeta Agustinus Purba. Si bas paksa enda tetap irawat Tuhan, Tuhan si nampati ia, dingen Tuhan si pegegehi ia. Gelah i bas kerina kegeluhenna Tuhan, ngasup tetap ia babai, dingen i bas paksana megegeh dingen sehat ia. Ertoto pe kami kerna kekelengen kami, keluarga kemahenNdu si enggo leben ngadep ku adepenNdu. Pendeta Mat Erkelina beru Sembiring. Tuhan naras ras anak-anak, Tuhan si pengasupken ia. Tuhan si mereken gegeh, ras si mereken kepentaren man bana, gelah ngasup ia mentasi kegeluhen si nitadingken pandita kami. Bage pe Tuhan ertoto kami secara khusus i bas paksa enda. Nandangi kerina kemahenNdu i tengah-tengah runggun Bandar Meriah Klasis Kabanjahe Sukarame enda. Pandita kami, pertua diaken, raduken kerina keluarga. Tuhan si natang-natang ia. Tuhan si ngajar-ngajari ia. Gelah ngasup tetap ia nehken sura-suraNdu pelayanen si enggo iampekenNdu man bana i bas situasi bagenda rupana. Ajari ia, Bapa. Bage pe kerina perpulungen si lit i tengah-tengah runggun Bandar Meriah enda. Tuhan si nampati kerinana anak-anakNdu. Lalu bage Bapa, i bas kerina kai kegeluhen si dalani kami, teridah Kam tetap i lebe kami dingen mabai kegeluhen kami. Alemi kami kerina Tuhan i bas salah lepak si enggo ibahan kami subuk man baNdu Dibata kami, bage pe man sapih-sapih kami manusia. Alemi kami Tuhan i bas kinilatunggungen kami i bas nehken sura-suraNdu. Dingen Tuhan pedauh kerinana si ilat i dur kami nari. Angkatken dosa kami, Tuhan. Gelah alu bage menahang kami mentasi kegeluhen kami si tetap ersembah man baNdu. Endam Tuhan pertoton kami. Endam Tuhan persembahen kami. Endesken kami erkelangken Kristus Yesus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari radu ras kita guna tedis. Marilah kita tetap erpadan i adep-adepen Dibata. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si tetap erpengarapen man baNa. Aku tetap erpengarapen man baNdu, Tuhan, sebab Kam me Dibata si erbanca aku megegeh. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ertima nandangi penampatNa. Aku tetap ertima nandangi kerehenNdu, Tuhan, sebab Kam nge si erbanca maka ngasup kebiarenku. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ngarapken gegeh i bas Ia nari. Aku tetap nimai kerehenNdu, Tuhan, alu tetap ernalem man baNdu, sebab Kam me si mpegegehi aku, janah Kam nge si pedauh kebiarenku. Guna peteguhi perpadanenta, sipuji Tuhan. Sibuka Kitab Ende-endenta nomor 425, siendeken ayat si pemena saja. Ertoto kita bagi niajari Tuhan man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami bas si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup alu tutus ngikutken pendilo Dibata. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin.